Tunne ennast nagu kodus, ütled sa külalisele lahkelt, sest sinu kodu on sinu kindlus. Ja seda kindlust on sul hea meel temaga jagada. Vahel tundub aga, et kindlust jagub vaid nii paljuks, kui peopesasse mahub. Kui sõrmed rusikasse surud, siis tunned, et kindlalt peos. Varblane peos või tuvi katusel. Katuselt näeb muidugi kaugemale, näeb maailma, mis kutsub enda avastama. Aga maailm on vaid väike ümmargune sinakas pall, mida mööda kõndides avastad end varem või hiljem tagasi kodukünnisel. Peos võti, mis avab ukse sinna, kus on ühe katuse all kõik see, mida sa omaks ja oluliseks pead. Kuhu tiigri tee sind uuel aastal ka ei viiks, lähedale või kaugele, meie oleme ikka valvel, et sinu kodu soojus, rõõm ja mugavus oleks kaitstud sama hästi nagu kindluses. Turvalist uut aastat sulle. Sinu G4S.